hom. Onorá só, eçé ziín niki yá fuain dekór, ar sóbir mazé ziín niki fuain dekór, iín húdun dassé lunge báñgor fuain. Mane gura levelor fuain, eçé dassé na muribbi, na uggúa strong hoicca fuain, hé. Na, héndilla kissú fuain dahá no zar, just cómta dhikká lage mottó ziín niki iskulla fuain ókkol asé yá. Ei añára Ruáingar kissú cómta iskulla fuain ókkolóre loiyaré dassé itará ki gorédde? Itará iín ki gaa háraibólla gorér náki dec basaibólla gorédde? Ki dec basaibólla gorédde náki gaa háraibólla gorér hoódde? Jiníc yián ekká gorí aijja tuñí edde aññí dunuzone sinta gorí sai. Yián mazé hodún kissú sóbi diyóm soón. Ei sóbigín TikTok, YouTube, hé, social media mazé kúbi viral. Eçé kissú dassé Musolmanor fuain asé. Zeéñtte niki itará ekkán sóbi goré héçe kissú Musolman community, hé, añára Ruáingga community re dassé itará mani subject banaiyaré highlight goríyaré dassé híinoré ki goré itará social media mazé upload de. Ói ze duniyaré dassé ekkán jiníc buzái dibolla, añára dassé bata kuikra no goríyaré, hé, bata forók no goríyaré, dórmo forók no goríyaré, añára dec solair, hé, añára uggúa sorkar boinní, añára dassé honó mani kuikra mu nai. Héen goríyaré dassé duniyaré ekkán jiníc itará sób somoi buzáibolla sa. Onorá ei sóbi iínottú dassé ki buzó? Sóbi iínottú ki buzó? Ziín niki Musolmanor fuain ókkol asé, ziín niki Musolmanor fuain ókkol asé, iínoré ki onorá mani endilla buzó niki? Hé, dec dassé ekón Mog zendilla, Musolmanor dassé endilla, dhéntu añkkuare dassé mani saman saman di félaiye, jiníc yíanoré hítara daháibolla sa, kintu tuñí yían buzó niki ekká gorí hámaka hoóiya ba, ar mui buzón de yían dassé onoráre just ekká gorí hom, onorá só, eçé ziín niki yá fuain dekór, ar sóbir mazé ziín niki fuain dekór, iín húdun dassé lunge báñgor fuain. Mani gura levelor fuain, eçé dassé na muribbi, na uggúa strong hoicca fuain, hé. Na, héndilla kissú fuain dahá no zar, just cómta dhikká lage mottó ziín niki iskulla fuain ókkol asé yá. Ei añára Ruáingar kissú cómta iskulla fuain ókkolóre loiyaré dassé itará ki gorédde? Hé. Ek góror mazé fañssúa fua asé, fañssúattu dassé duwá hámaka diya foribó de. Eçé sóbi diyón de, eçé mui dassé kissú sinóm, mor fararó kissú báiyain ókkol asé. Mui hítararé aziya attack goróm de, aziya hítararé giya goróm de híndilla no. Ei ze just ekzonoré hórafi don mani yían bála no, hoito decór foristiti loiyaré, hoito farar foristiti loi, thoónor foristiti loiyaré endilla goré de, kintu mottú ekkán sual uçí aiyé de yían, itará ki innín dec basaibólla gorédde, náki dassé nizor foran basaibólla gorédde, yían óilde añárar Musolmanolla sual. Tóu ekón Mogolla óilde, Moge ki itaráre loiyé de, itaráre diyaré dec basaibólla, náki dassé just duniyaré daháibolla, dhéntu añkkuare di hoódde hénnan duniyaré daháibolla gorédde. Ekká gorí sual doro óileyo ekká gorí buzí loiyó. Ei iínor babote zeéñtte hotá hoó, eéñtte nizottú yó bicí matá há, óitoba fúnodde hítarattú yó bicí matá háit fare. Ekón dassé ítara ki dec sáf gorér, dec sáf gorér de mani, ó Allah, dec sáf gorér, kintu uçé cóuto mamra pouna cóu, cóuto híkka dahá zadde, ek kuti Mogoré mani maredde, duñribólla foijjonto zaga no far, kintu eçé zeçé niki Musolman bicí asé, héçe dassé ekón larái ekká gorí homor, hé, military, Borma sorkar aiyaré maitte ekká gorí báfe, zeçé niki ekón Musolman community asé riya kiyólla, aijja hítarattú fet fure de no, no maredde no, hítarattú fet fure de, Musolman mori zaibói de, yíanolla no maredde no, just international court or mazé, justice court or mazé dóra háibo de. Ei yíanoré báfiyaré dassé ítara ki no gorédde? No maredde. Ekón añár mul mani video banar mul kaháni óilde ei sóbigínor babote. Ei sóbigín loiyaré onorá ki buzó, social media mazé bicí duñredde dahá zar. Endilla endilla ítara ek bosóre ekkán, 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 diyan, tinnán, sairgán, fañssán endilla eggúa zoom gorí ba dassé duniyar ekkán jiníc buzái saá de. Añára ziín niki Musolman ókkol así, Mog ókkol así, dórmo oinno oinno dórmo ókkol asé, iín loiyaré dassé añára bicí bonzon gorí táki, añára ítararé bicí ador gorí, yían daháito saá, kintu one zodi personally, one zodi hóbor sóbor dói tákile uggúa tuáñr faijjattú, tuáñr decóitta maincóttu eçé asé ítarattu, hítara honó ottót mazé dassé mani ekkán kúcir hotá no hoó, hítara bicí safot asé, hítara bicí dukkót asé de hénnan hítarar hotáttu buzá za. Kintu social media mazé añára ki dekír? Toh onorá ettú bicí careful tákiban, bicí careful tákiban, zetará niki héçe asón, hé, hoito Onora ehón goittó sódde yián, onora nofaribá de yián muiyó zanom, kintu tobe ettú nizoré, hé, sef gorí, hé, ar dase fura koumolla lussan no de híndilla, oboicco onora dase ki ókkol goríba. Hoito onora héçe asón, hámaka onorattú gorá foribó híndilla, sual iín onorattú uçí aiyé, no aiyé de no. Toh onora dase endilla, onora yiáno no buzí, añárar dase hamot golaiyé, añárare dec guñça di féla falla, muiyó razar hamot zai farim falla, yián no báippo, just onorare kissú kissú zagar mazé ítara estemal goré de. Óine no, tuñí ekka gorí mesus gorí so, tuáñre hon zagar mazé estemal goré hoódde, yiánolla tuáñr koumolla, tuáñr decolla ki faida óibo hoódde. Yián ekka gorí tuñí sinta gorí so. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.